Nasi puluik untuak tompi. Campur sama tapuang bawang putiah. Tompi tu apa, cacing? Diagiah kunik. Nah, tu, model ko. Diaduk sampai rata. Ini diguremangan jo kunik sampai rata. Untuak makan tiok ari ko manyupah mah ayah anak awak. Tu nyo tu doh, iyo memang itu sejarah urang dulu. Kan tadi tu kan iyo urang anu lah, ndak, urang sekolah agamo Islam, urang sekolah agamo. Kan kapalo baliak. Masuak gulo merah. Lapan lo. Apo tu filosofi lapan tu? Kok dibalabiah pado lapan, mereka makan. Ini tambah apa tambah? Bulek-bulek dibuek, bulek-bulek. Nan gaguak ko ikan, ikan gaguak. Iyo, iyo, iyo. Oh, iyo, nak, dulu yo model tu, nak. Kini lah langsuang, yo. Belum buliah bafoto lah dah. Ini ya. Penggorengan ayam singgang. Dilumas sama langkueh, anu, apo, kunyit, bawang putih. Pakai garam. Dirapikan, dirapikan tinggi ya, dulu. Kita coba ramen tadi. Amak kangkang lagi ya. Satu persatu. Dek ari patang, malam, Kamih malam, mancirek sampai patang. Itu di ateh kunyit harus delapan buah. Namonyo, ikolah nasi kunik batongki basinggang ayam. Kabupaten Padang Pariaman. Warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Amak Nur dari Tandikek Mudiak Padang, Kecamatan Patamuan, Kabupaten Padang Pariaman. Ikolah makanan tradisi urang tuo marapulai, yang katigonyo maantakan nak daro ka rumah marapulai, pinyalang dinamokan. Lalu di atas lamak. Amak Nur dari Ukek.